Que la gente coge este año con esta despedida del año 2022 con mucha prudencia. Tranquilo. El 31, que no se vuelvan locos, que hay otros días, que no se beban todo el romo y la cerveza y el vino ese día porque hay otros más para celebrar. Y el presidente que en estos días, que quien yo soy para escucharme, que revise la ley de fideicomiso. No está caliente ese tema. Que revise la ley de fideicomiso. Con la oposición. Cuando uno sale, porque ese es el máximo galardón para un dominicano, ser presidente de la República. O podríamos decir es el tope, como querer llegar al cielo. Y cuando una figura está sentado en esa silla, todo es risas, aplausos y homenajes. Los que están detrás, los que están gozando de las mieles de ese poder. Los que están con él. Los que están en la oposición y los que no le han dado nada, no. Cuando tú sales, eso lo odian. Cuando tú sales del tren, tú escuchas, pero ese es el hombre de la Sunline, ese es el hombre de Metro, ese es el hombre de Punta Catalina, ese es el asesino, ese es el hombre que no había gasolina. Entonces, el presidente está a tiempo. ¿Quién yo soy para decirle al presidente lo que tenga que pensar? Que creo que debe de revisar la ley de fideicomiso, porque no es justo, señor presidente, que nosotros le entreguemos en bandeja de plato, de plata, de oro, de lo que usted quiera, a todo aquello que son insaciables. Pues los empresarios son insaciables y que le ha ido muy bien en este gobierno y en el gobierno anterior, porque no son de nadie, eso es mentira. Los empresarios son del gobierno de turno para satisfacer sus necesidades y la de su familia. No se lleve de ellos, de que ellos hoy están con usted y le hacen como la foca, le aplauden y se ríen y lo invitan y aportan para la campaña. Uno son idiotas, usted lo sabe. Y están detrás de eso. Ya que, como le decían al Zapatra, se dejó que si yo cuántas empresas y el tiranito o el asesino, como le decían a Blaguer, se encargó de no darle seguimiento a eso y dejó esa mala huella. Entonces, usted debe bajarle línea a la Cámara de Diputados, que vamos a revisar eso. Porque voy y repito, los empresarios de nuestro país le ha ido muy bien en todos los gobiernos y son del gobierno que esté en turno. Entonces, sería de un muy mal gusto de que usted, he visto por varios dominicanos, por mucho de la población, que tiene las buenas intenciones. Y sería mejor, cuando usted ya deje de ser presidente, que los recordemos por el presidente que quiso cambiar y el presidente que tenía las buenas intenciones. O decir, ese fue el presidente del fideicomiso que le entregó todo a los empresarios. Pues les repito, yo no soy quien para decirle a usted que revise eso, pero soy un ciudadano que está en pleno derecho de ejercer y expresar mi condición. ¿Es cuánto, señor presidente? Bueno, cambiando de tema, señores, el Colegio Médico Dominicano, su presidente, el doctor Senen Cava, amenaza con retomar su lucha. Si el próximo miércoles, de una vez inmediatamente, el miércoles caliente, y si no hay acuerdos, a 3. Con las administradoras de riesgo de salud al tiempo, que reafirmó lo que es la suspensión de MAFRE y también desafiliación a ARS Universal. No hay tregua. Vamos a escuchar al doctor Senen Cava. Adelante, señor director. Tenemos experiencia, es que parte de estos diálogos se utilizan como distractores, como dicen, para ponernos a roncar. Y ya uno conoce el ciego sentado y el cojo durmiendo. Respuesta que mínimamente llenen nuestras expectativas, volvemos a la lucha. El miércoles. El encuentro. El Colegio Médico no le ha levantado la suspensión a ninguna ARS. Hay conversaciones muy importantes con algunas ARS de la ADAR que han venido espontáneamente al colegio a decirnos que están dispuestos
a asumir esas demandas que hemos estado levantando, esos reclamos. Okay. Bueno, ahí está el presidente. Yache, pero hoy estamos 29. Ay, pues diga lo mismo que usted dijo para Hugo Veras. Yo voy a hacer como hace el buen amigo. Él está diciendo el 2. José García. El 3, digo, el martes 3. ¿Cómo hace José García? En los opinadores. Está imitando usted. Pero Dios mío, pero todavía no llegaba el año. Ya, el jueves ya está amenazando lo que va a ser. El miércoles 4. O sea, antes, el miércoles 3. Pero todavía hay gente de fiesta, dice medio en ese tiempo. Sí, déjame ver. ¿En qué beneficia realmente? Apoyamos muchas veces las luchas de los médicos. Sí, pero son maltratados por ya la no ARS. hemos Como entendido. somos maltratados nosotros los ciudadanos, el paciente. Pero ¿en qué beneficia al paciente lo de la lucha con las ARS y los médicos? Algunos hemos entendido, creo que es un negocio. Porque las consultas están cobrando de Mafre Universal. Pero claro. Tiene que pagar 3,000, 2,500 por una consulta. A los únicos que eso lo está beneficiando, señor Zenén Cabe, a los médicos. ¿Usted sabe por qué? Porque uno tiene que pagar cash. Ahí no cobran con tarjeta. ¿Qué devuelven? Sí, pero cuando ellos quieran. Y es lo que cubre. No, pero no es el médico que va a devolver. Es el seguro. Ajá. La ARS. La ARS. Usted tuvo que pagar 3,000 mellos. Yo también tuve que pagar 3,000 mellos.